A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv taux jiex daaih wuov nzunc orqc, gorngv taux leiz cai nyei benx da'nyeic wuov kang wuov. Zinh ndaangc mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Mbuo Mienh gorngv taux puon mbiungc, se gorngv ninh duih mv hlo nor, mbuo gorngv puon-puon diqv dien mbiungc fai mbuo fuqv diqv dien lai, mbuo mv fuqv camv, mbuo gorngv puon diqv dien wuom, puon dien mbiungc. Orqc, naaiv se mbuo gorngv puon nor, Janx-Kaeqv heuc เพิน. เพิน se benx puon wuov joux waac wuov. Aav dangh jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuox mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv, mbuo haih muangx duqv mbuo Mienh nyei waac nyei orqc. Yiem Facebook maaih mbuo Mienh waac yiem naaic gu'nyuoz nyei. Se gorngv mbuo haih koi duqv daaih muangx nor, yaac tengx duqv mbuo camv nyei, weic zuqc yiem naaiv gu'nyuoz se mbuo koi muangx ninh mv maaih njortc fai ninh mv maaih ndau wuov mv nqaengc nyei jauv. Ninh haih nqaengc nyei liuz yaac haih muangx duqv gauh mengh baeqc deix orqc, mbuo mv zuqc ei nziaaux nyei ninh hlo faix wuov nyungc jauv wuov. Hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo loz-hnoi yietv laanh yietv bung, weic Tin-Hungh duqv meih daaih longx. Yie gengh zunc hnyouv hnamv meih, meih gengh zunc hnyouv nyei fai? Yie mbuox meih, yie yietc liuz longx, yie zunc hnyouv yietc liuz hnamv meih. Ih hnoi yie gengh gorngv zien, mbuo i dauh gengh benx yietc dauh. Mbuo i dauh ih hnoi gengh benx yietc dauh, yiem Tin-Hungh bun daaih, gengh meih haih juangc jauv yangh daaih gengh lauh. Mbuo i dauh mbuo za'gengh hnamv, mingh haaix mbuo yaac juangc jauv. Meih caux yie gapv benx yietc dauh, meih caux yie gapv benx yietc dauh, meih caux yie gapv benx yietc dauh. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux leih cai nyei jauv, mbuo hiuv duqv nyei fai? Leih cai se benx yietc nyungc dongh waac zuiz zoux cuotv daaih nyei sic. Se gorngv mbuo nyei hnyouv guenx haaix nyungc, mbuo oix haaix nyungc, mbuo jiez gorn mbuo guenx wuov bung ndau. Se gorngv meih guenx longx wuov bung ndau se longx mi'aqv. Se gorngv meih guenx dongh waac mv benx wuov bung ndau, naaiv se haih zoux cuotv ziex nyungc sic nyei. Mbuo mienh oix zuqc hoqc nyienz, hoqc nyienz waac, nyienz ga'qiex. Se gorngv mbuo haih nyienz duqv nor, mbuo nyei nzuih haaix jangx mbuo zuqc zoux forv daaih hietv jienv. Haaix norm ziangh hoc koi, koi naaic mbuo maaih ziangh hoc nyei, mv zeiz zanc-zanc ga'dong gu'nyuoz nyei oix gorngv haaix nyungc ziouc gorngv, oix zunh haaix nyungc ziouc zunh, oix douc haaix nyungc waac mbuo ziouc douc. Qiex jiez daaih, meih oix hemx haaix nyungc waac meih ziouc hemx. Se gorngv mbuo nyei nzuih baengx mv maaih forv se haih hnangv naaic zoux. Hnangv naaic Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo haih maaih yietc dauh zuov gaengh nyei mienh, fai maaih norm forv forv jienv mbuo nyei nzuih. Se gorngv mbuo zanc-zanc gorngv nor, ziex nzunc mbuo zinh ndaangc mv haih nyienz aqv. Mv baac se gorngv mbuo nyienz douc, mbuo guenx mi'aqv nor, yietc zanc nyienz jiex yietc zanc, liuz nor mbuo mv gorngv yaac mv benx haaix nyungc mi'aqv. Naaiv se mbuo hnamv taux aav dangh, aengx haiz aengx aav dangh, zoux bun mbuo ziangh waac haih diev duqv jiex mingh. Ziex nzunc mbuo i hmuangv fih hnangv nyei, mbuo laanh maiv oix nyienz laanh, laanh maiv oix diev laanh. Meih gorngv duqv yie ndongc naaic mun, hnangv naaic yie mv baac zuqc aengx daanc nzuonx mingh bun ninh gauh mun dongh meih gorngv yie nyei wuov. Mbuo zinh naaic kungx nzioux ziangx zuqc meih zuov jienv. Haaix zanc ninh hnangv nor gorngv daaih, yie oix zuqc hnangv nor dau mingh. Se gorngv ninh hnangv nor gorngv daaih, yie zuqc hnangv nor dau mingh. Mbuo nyei hnyouv zanc-zanc mbenc jienv caux mienh caengx sic, caux mienh doix waac, zanc-zanc mbenc jienv caux mienh caangv hingh daaih. Se gorngv mbuo nyei hnyouv hnangv nor mbenc, hnangv nor funx nor, mbuo oix duqv juangc dorngx yiem nyei. Ziex dauh mienh mv gaengh maaih jaa nyei mienh muoz-doic aac, mbuo gaav laaic zuqc gorngv dauh mienh aah, mv gaengh dorng jaa, ninh hnangv nor, ninh eix leiz hnangv nor, ninh zoux sic hnangv nor, ninh ga'qiex yaac mv yaauc. Se gorngv mbuo longc jienv ninh caux ninh dorng jaa daaih, meih hnamv jienv meih oix mingh goiv ninh, oix mingh tiuv ninh, oix mingh yienc ninh, naaiv se aqc duqv nyei oc mbuox mbuo. Mbuo gaengh longc mbuo gaav laaic zuqc mienh hnamv haic mbuo. Taux ziangh hoc longc jienv nor, haaix nyungc mienh ei mbuo, zeiz nyei lorqc, siang nyei ziangh hoc nyungc baav ninh ei duqv nyei. Mv baac mv zeiz haih yietc liuz ei nzengc meih, weic zuqc ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei ga'qiex, ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei oix, ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei dongh waac yiem ninh nyei die ninh maa nyei biauv ninh guenx daaih nyei jauv. Domh mienh zungv mv haih goiv duqv ninh. Meih benx haaix dauh maaih haaix dauh haih mingh goiv duqv ninh? Maaih deix se dorng jaa zaih nyei, nyic faah ziepc hnyangx fai lengh se dorng jaa. Dongh nyungc naaiv ninh guenx daaih nyei jauv duqv 20 lengh hnyangx, 30 lengh hnyangx. Ih zanc mbuo mingh taux mbuo ziouc mingh goiv ninh, mbuo maiv haih goiv duqv ninh oc. Aqc duqv nyei. Siang nyei ziangh hoc meih goiv nor meih haiz kuh gorngv, gorngv mienh ei deix meih nyei, meih haiz jorm nyei kuh zoux nyei lorqc. Dangh lauh deix mienh yaac mv ei meih, meih yaac buatc gorngv naaiv nyungc gong gunv zoux gunv hniev, zoux bun mbuo nyei hnyouv ziang naaic maiv guenx. Maaih deix i hmuangv juangc jienv yiem lauh daaih, gorngv mienh mv muangx, mbuo yaac mv gorngv. Meih mv bun yie gorngv, yie ziouc mv gorngv aqv. Yie ziouc sekv-sekv nyei hnangv maaih nzuih nor. Longx ciouv yaac baac yie yaac mv gorngv, yie yaac mv ko lo. Naaiv se mv zeiz gorngv nyiemc suei nyei mienh oc. Naaiv se butv qiex nyei mienh. Mbuo kungx funx jienv gorngv, yie gorngv, meih gorngv nqemh yie gorngv camv, meih gorngv nqemh yie la'ngopv. Hnangv naaic yie mv gorngv aqv. Nangh daic baac sueih binc meih, yie mv ko lo. Naaiv se zorqv jienv ga'qiex sekv nyei mienh. Mv nyungc mienh se butv jienv qiex, yiem hnyouv saauv ziangx funx ziangx, baan duqv wuov dauh maaih dorngx ndortv njiec, baan duqv wuov dauh maaih dorngx mun, baan duqv wuov dauh mv maaih dorngx kaux, liuz nqa'haav laai mv maaih dorngx mingh, oix zuqc daaih tov mbuo wuov nyungc waac. Oix bun mienh buatc gorngv yie ndongc haaix nyei longc jienv, yie ndongc haaix nyei zoux hlo, yie ndongc haaix nyei haih, da'faanh mv maaih yie, Meih hnangv deix nor yiem wuov nyungc mienh wuov, mv nyungc naaiv ninh mbuo zorqv jienv ga'qiex sekv, mv zeiz gorngv za'gengh zien sekv daaih weic nyiemc suei nyei mienh. Hnangv naaic ninh mbuo sic mv haih gorngv sung nyei mingh, cing nyei mingh oc. Hnangv zanc meih qiex jiez ziangh hoc meih jangx taux gorngv dongh zinh ndaangc mbuo maiv gaengh mbenc hnaangx, maiv gaengh zoux cing-jaa nyei ziangh hoc, mbuo hnangv haaix nor hnamv ninh. Ih zanc naaic deix hnyouv meih mbuo oix zuqc jaa bun ninh gunv zoux gunv jorm, gunv zoux gunv camv, gunv zoux gunv hiaangx. Ging-Sou gorngv, maiv daan mbuoqc naaiv, yaac oix zuqc jaa tipv hnamv mienh nyei hnyouv, weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv bun naaiv deix yietc zungv sic dunh yunh nzengc. Mienh muoz-doic aac, laanh hnamv laanh, laanh ziouc haih guangc laanh nyei dorngc, laanh ziouc maiv haih nouz laanh. Meih guangc bun yie, yie yaac guangc bun meih. Maaih deix mienh nyei nzuih ninh mbuo gorngv guangc mi'aqv lorqc, yie mv nouz ninh, yie guangc ninh zuiz mi'aqv. Mv baac naaic gorngv nzauh hmien waac, gorngv waac-nzueic, gorngv daaih bun mienh camv hiuv duqv gorngv yie benx dauh kuv mienh, yie guangc mi'aqv. Mv baac mienh mv guangc bun yie hnangv. Gengh zien mbuo nyei hnyouv mv duqv guangc. Se gorngv mbuo nyei hnyouv duqv guangc nor, mbuo nyei eix leiz ganh nyungc, mv zeiz hnangv nor. Hnangv naaic ziex dauh mienh longc jienv lauh deix, mbuo cingx daaih haiz namx, haiz zaamv, haiz mv maaih mueiz, gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei, meih yaac mv gunv yie, yie yaac mv gunv meih. Ging-Sou gorngv taux za'gengh zien ei Ziouv nyei waac, leih cai hnangv haaix yaac se maiv horpc Ziouv nyei hnyouv. Mv baac dongh leih nyei se Ging-Sou gorngv taux haaix dauh leih ninh nyei auv yaac maiv zeiz laaix ninh nyei auv hienx nqox nor, aengx mingh longc siang-auv nor, ninh se haaix jangx benx hienx auv nyei mienh hnangv, ninh yaac zoux dorngc sic. Haaix dauh haih gunv jienv ganh jaa-dingh jaa-ndiev, haaix dauh haih goux mangc jienv ganh nyei cai-doix taux ninh seix muotv, naaiv se benx ei Ziouv nyei eix zoux wuov dauh. Ziouv maiv a'hneiv mbuo leih cai. Ging-Sou ninh mengh mengh nyei gorngv, ninh gorngv zaqc nyei mbuox mbuo. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, se maiv zeiz wuov dauh nduqc dauh Tin-Hungh bun ninh mbuo benx yietc dauh fai? Liemh sin liemh hnyouv yaac ninh nyei maiv zeiz? Ninh weic haaix diuc bun ninh mbuo benx yietc dauh? Weic zuqc ninh oix ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic naaiv oix zuqc faix fim gunv jienv meih mbuo nyei hnyouv, maiv dungx bun haaix dauh maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun dongh hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc duqv daaih nyei auv. Ninh gorngv, weic naaiv mbuo zuqc faix fim, dungx bun haaix dauh zoux bun mbuo hnyangx-jeiv lunx duqv daaih nyei auv. Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh gorngv, yie nzorng haic leih cai-doix nyei sic, yaac nzorng mienh zeix ganh nyei auv. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc faix fim gunv jienv meih mbuo nyei hnyouv, maiv dungx zoux maiv ziepc zuoqv nyei sic. Oix zuqc faix fim dongh meih lunx nyei ziangh hoc longc daaih nyei auv. Ging-Sou gorngv maiv dungx zeix ninh, maiv dungx hoic ninh, oix zuqc hnamv ninh, fiqv ninh, korv-lienh ninh. Fai mbuox meih mbuo zoux auv nyei mienh, meih mbuo oix zuqc hnamv yaac taaih meih mbuo lunx nyei ziangh hoc duqv daaih nyei nqox. Oix zuqc longx-longx taaih ninh. Mbuo gorngv taux taaih, nzunc baav mbuo haih aqc duqv zoux, weic zuqc mbuo buatc m'jangc dorn hnamv nyei jauv, zoux sic daaih mv faaux duqv mbuo taaih zeiz nyei saah. Mv baac se gorngv meih benx hiuv duqv Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn, mv gunv meih nyei nqox gauh hngongx meih, meih nqox ziangh daaih mv ndongc meih nzueic, meih nyei nqox doqc sou mv ndongc meih hlang, meih nyei nqox banh zeic mv ndongc meih, nzuih maaz yaac mv ndongc meih haih, ziex nyungc ninh mv ndongc meih, mv baac meih oix zuqc taaih ninh, weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo sienx Ziouv nyei m'sieqv dorn oix zuqc taaih yaac mbuoqc ganh nyei nqox. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh mbuo hiuv nyei orqc. Hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo mangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Dorng meih yie hnamv yiem yie nyei hnyouv, ndongc dorh guaax nqoi, hnomv yaac gengh ndaangc. Yietc liuz meih zaamv yiem yie nyei hnyouv, yiem Ziouv nyei hnamv gengh meih haih zaamv. Yiem yie nyei hnyouv yie yaac hnamv meih, yie gengh a'hneiv duqv meih puix seix, buangh nyouh buangh eix, siemv meih nduqc dauh, haih zoux duqv Ziouv goux yie yietc seix. Za'gengh hnamv meih yietc liuz yietc seix, maaih zeiz daaih naanc, yie lengc gouv meih. Meih gunv bungx hnyouv yie lengc nyei waac, zungv maaih bungx ndorm yiem Ziouv nyei en. Gengh dongh meih niaa, dongh yie mbeix buatc yiem yie nyei seix, hnamv jienv duqv buatc gengh maaih meih hnamv puix yie nyei seix, maaih zeiz mbeix mbeix, za'gengh zien nyei. Za'gengh hnamv meih yietc liuz yietc seix, maaih zeiz daaih naanc, yie lengc gouv meih. Meih gunv bungx hnyouv yie lengc nyei waac, zungv maaih bungx ndorm yiem Ziouv nyei en. Dongh meih nduqc dauh, dongh yie hnamv jiex, yiem mbuo yietc seix hnamv mingh wuov ndaangc, beiv hnangv domh koiv yietc liuz meih nqaai, yietc liuz dongh hnyouv dorngx mbuo nyei jaax. Hnangv naaic Ziouv nzorng nyei nyungc sic se nzorng haic leih cai nyei jauv. Ninh yaac nzorng haic dongh waac zeix ganh nyei auv nyei mienh nyei sic. Naaiv ninh nzorng haic. Hnangv naaic ninh gorngv mbuox mbuo, meih mbuo oix zuqc faix fim oc. Mv dungx zoux mv ziepc nzuoqv nyei sic. Mv gunv laaix ninh zoux gong kouv, laaix auv a'mangc, laaix auv yiem haaix, laaix auv dorh gu'nguaaz-faix, laaix auv la'ngopv, mbuo diev mv duqv fai? Mbuo haih bangh naaiv mingh hienx ganh dauh nyei fai? Fai mbuo nyei auv maaih baengc daaih, mbuo haih dorh naaiv daaih gorngv, yie oix zuqc mingh ga'nyiec lorz fai? Ziex nzunc mbuo gaav laaic zoux gorngv, mv dauh naaiv longc gau longc dorngc mi'aqv. Mbuo haih mingh lorz siang, haih duqv gauh yaauc. Mbuo zoux jienv nqox nyei ziangh hoc maaih mienh maaih sieqv, maaih auv-guaav auv-leih, ziex dauh zungv hanc gau mbuo mv fiungc aqv. Mbuo hnamv jienv mbuo aengx mingh lorz siang duqv daaih aengx gauh yaauc, dongh waac zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc meih duqv daaih wuov dauh fai? Fai mbuo nyei m'sieqv dorn nzunc baav mbuo funx jienv gorngv, dauh naaiv daaih mv puix, hnangv naaic mbuo ganh mingh lorz siang nyei. Mbuo kungx funx jienv duqv siang nyei nziex gauh yaauc, duqv siang nyei nziex gauh puix, duqv siang nyei nziex banh zeic gauh camv, duqv siang nyei nziex gauh haih bouc meih, duqv siang nyei nziex gauh haih tengx meih. Mbuo kungx hnamv jienv siang nyei siang nyei zoux bun mbuo nyei hnyouv za'naaic mv maaih liouh njiec yiem loz nyei wuov dauh, zoux bun mbuo nyei hnyouv za'naaic bun nqoi doic mi'aqv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv bun nqoi doic liuz nor, mienh gorngv joux yaac haiz dorngc mbuo, i joux yaac haiz dorngc mbuo, weic zuqc mbuo nyei hnyouv mv nyunc. Mbuo nyei hnyouv naaic zungv mingh mi'aqv. Mienh yiem naaiv nyei mv baac hnyouv maiv yiem. Hnangv nor nor mbuo oix duqv juangc dorngx yiem. Mbuo yaac oix duqv diev mv duqv, haaix nyungc yaac baac. Mienh gorngv joux haaix nyungc mbuo yaac haiz siouc mv duqv, mbuoqc mv duqv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv maiv yiem wuov. Mbuo mienh loz-hnoi ninh mbuo gorngv dorng jaa zoux mienh seix, naaiv se longx nyei. Dorng jaa daaih mangc jienv mbuo nyei mienh seix zoux, mangc jienv mbuo nyei jaa zaangv, mangc jienv mbuo jaa-dingh jaa-ndiev liepc wuonv mingh. Mv baac ih jaax nyei mienh nzengc-nzengc camv, kungx hnamv gorngv, O, haiz oix nyei, buatc nzueic nyei, ziouc liemh zeih longc. Longc daaih mv benx, guangc mingh, maaih aengx lorz dauh. Se gorngv dauh dauh da'yietv dauh meih diev mv duqv, meih guangc da'nyeic dauh aengx diev duqv mbu'ziex. Aqc duqv nyei orqc. Maaih deix se gorngv mbuo kungx hnamv gorngv la'faanh diev, la'faanh yiem, mv maaih noic. Se gorngv mbuo nyei hnyouv kungx mingh mv bung ndau, mv gunv meih lorz 10 dauh, meih yaac diev mv duqv 10 dauh. Weic zuqc mbuo yietv guangc nquenc seix, yie maaih hnyouv horpc hnyouv dien, yie maaih hnyouv haiz maiv doix ganh nyei hnyouv oix wuov, mbuo ziouc maiv noic aqv. Mbuo ziouc patv guangc mi'aqv. Mbuo mv longc aqv. Dongh naaiv nyungc hnyouv haih zoux bun mbuo nyei diev nyei hnyouv nzengc mingh, haih zoux bun mbuo nyei noic mv maaih. Liuz zoux bun mbuo mangc mienh naaic haiz mangc mv faaux mueic. Mbuo mienh naaic yietv mangc mienh mv faaux mueic, mbuo nyei hnyouv mv taaih liuz nor, mv gunv mienh gorngv loz gorngv ciouv yaac baac mbuo haiz dorngc nzengc. Mv gunv mienh gorngv kuv waac mbuo yaac buatc naaic mv zeiz kuv waac. Mienh zoux sic ndongc haaix longx mbuo yaac buatc naaic mv benx. Mienh zoux nyei ndongc haaix longc hnyouv zoux mv baac mbuo mangc mv jiex, weic zuqc mbuo nyei hnyouv zorqv mienh nyei jaax, zorqv mienh zatv njiec, liuz zorqv mienh jaax-zinh mborqv aiv mingh. Liuz nor wuov laanh mienh mbuo ziouc naaic taaih mv jiex, liuz mbuo aqc duqv yiem. Hnangv naaic meih funx ziangx ziex nyungc, meih saauv ziex nyungc, mbuo longc jienv nyei mienh mbuo mv haih dorh daaih saauv. Se gorngv meih saauv naaiv yietc hnoi ndongc haaix maaih saauv duqv ziex nyungc nyei. Mv taux 10 nyungc yaac daaih i buo nyungc daaih maaih nyei. Se gorngv mbuo hnangv nor funx, Ging-Sou gorngv, naaiv se mv zeiz maaih hnyouv hnamv mienh nyei hnyouv. Hnamv mienh nyei hnyouv se mv mangc mienh zoux dorngc nyei, mbuo maaih noic diev, liuz mangc yaac sienx mienh longx nyei bung ndau. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih gorngv taux heuc mbuo oix zuqc gamh nziex yaac faix fim, maiv gunv mbuo nyei hnyouv hnangv deix nor yaac baac, mv dungx zoux mv ziepc zuoqv nyei sic. Fai dauh baamv jaax dorn butv baengc oc, ninh maaih baengc taux sin, ninh sin mv henv, mv hnangv zinh ndaangc nyei ziangh hoc. Fai dauh baamv ninh mbuo zoux gong camv jiex ndaangc kouv daaih, ninh mbuo mv maaih noic, ninh mbuo mv maaih ziangh hoc, ninh mbuo yaac mv mangc taux meih, ninh mbuo maiv kungx. Mv baac mv deix jauv mbuo kungx guaix ninh haih yaac mv duqv. Ziex nzunc ninh kouv, ziex nzunc ninh mv maaih noic weic haaix diuc? Weic mbuo ba'laqc bungx nzengc buoz-zaux fai? Ba'laqc mv tengx nyei aax ninh fai? Mbuo i hmuangv mienh aac, mv gunv mbuo buatc wuov dauh ndongc haaix nyei jienh, mv baac mbuo mv zeiz nyungc-nyungc bun ninh zoux nzengc, bun ninh hiuv duqv gorngv mbuo yaac oix caux ninh dongh diuc hnyouv, caux ninh gapv hnyouv gapv qaqv, oix caux ninh dongh eix nyei zoux. Buatc ninh zoux nyei, ninh zoux mv nyungc, mv baac yie mangc gaax maaih haaix nyungc yie aengx borng duqv yie mingh tengx ganh nyungc. Mv zeiz gorngv zueiz jienv ndau wuov dauh zoux nzengc, ov, ninh haih zoux nyei sueih binc ninh aqv. Ninh ndongc haaix kouv mbuo yaac bun ninh zoux nzengc. Se gorngv ninh kouv jiex ndaangc taux ziangh hoc, ninh nyei hnyouv, ninh nyei ga'qiex yaac mv hnangv loz nor, ninh dingh njiec ninh ziouc njormh mi'aqv. Maaih ziex nyungc sic dongh waac haih zoux bun mbuo laanh ziouc za'naaic mangc daaih laanh yaac maaih. Mbuo ganh zuqc faix fim taux mbuo zoux nyei jauv. Gunv hnangv haaix baac Ging-Sou gorngv, zoux haaix nyungc baac mbuo oix zuqc funx mienh gauh longx mbuo ganh. Mbuo oix funx mienh gauh longx ganh, mbuo oix zuqc maaih Giduc nyei hnyouv. Ei mbuo ganh nyei hnyouv ninh mbuo mv maaih lorqc. Mbuo nyei hnyouv naaic benx hieh hnyouv, benx jaav nyei hnyouv, hnangv gorngv waac-baamz nyei hnyouv. Mienh gorngv doqc mbuo yietc joux, mbuo noic duqv nor mbuo za'naaic caux mienh nzaeng jaax. Daaih gorngv aeqv, zeiz lorqc, meih gauh longx, meih gauh ziangh horngh, meih gauh guai, meih gauh hiuv. Mv nyungc waac naaiv se benx waac-baamz, mv zeiz gorngv za'gengh zien gorngv cuotv daaih nyei waac. Se gorngv mbuo zanc-zanc maaih hnyouv, haaix jangx hnangv Hipv^lu nor, zungx jienv, hnangv ndo waac gaengh zungx nor, haaix zanc kuatv yaac mbau, haaix zanc kuatv yaac mbau. Mv nyungc mbau yiem mbuo hnyouv lauh deix dongh haaix haih mbeux nyei. Yietv mbeux cuotv daaih nor, mbuo za'naaic maiv haih juangc jauv, maiv haih juangc dorngx aqv. Meih mbuo se gorngv haaix dauh meih ganh sienx Ziouv, fai meih nyei cai-doix sienx Ziouv, meih mbuo ganh oix zuqc longx-longx mangc, longx-longx hnamv mangc gaax, weic haaix diuc mbuo hnoi-hnoi diev jienv yiem taux ih zanc, mv baac yaac aax yaac mv maaih njien-youh. Ziouc hungh ga'naaiv mbuo nyei hnyouv mv maaih baengh orn. Meih nyei hnyouv buangv eix jiex nyei fai? Meih nyei hnyouv haiz laengz zingh jiex nyei fai? Meih nyei hnyouv haiz a'hneiv nyei ceng yaac taaih dongh meih duqv daaih nyei mienh? Meih ganh mangc buatc nyei fai ninh jaax-zinh? Meih mangc duqv buatc gorngv naaiv dauh mienh se jaaix nyei, dauh mienh se longx nyei, dauh mienh laangz zaangc mienh haih taaih nyei. Mbuo yiem fatv nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc hnangv nor zoux, cienh mangc, cienh mangc dongh ninh longx nyei dorngx. Mv gunv ninh tengx meih nyiepv dangh lui-houx bieqc biauv daaih, meih ga'naaiv ndortv ninh tengx meih nzaaux jiex dangh, naaiv yaac benx longx nyei sic, meih yaac oix zuqc a'hneiv taux naaiv. Oix zuqc buatc ninh zoux longx nyei sic. Mv zeiz gorngv buatc ninh zoux haaix nyungc yaac baac mbuo mv funx ninh, mbuo mv saauv. Hnangv nor naaiv, zoux nyei mienh yaac haiz mbuo ganh mv jaaix, haiz mbuo ganh naaic zoux haaix nyungc yaac baac mienh mv buatc. Lauh deix ninh mbuo haiz ninh mbuo ganh caux dauh mienh yiem gunv zoux haiz gunv zanc, gunv zoux haaix jangx ganh gunv zoux gunv maiv jaaix, zoux bun ninh mbuo haiz yiem yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Da'faanh ninh mbuo cuotv ga'nyiec mingh, mienh haih taaih ninh mbuo. Mienh saauv jienv, mienh funx jienv ninh mbuo zoux nyei kuv sic. Mienh a'hneiv ninh mbuo, fu-sux ninh mbuo, zoux longx bun ninh mbuo. Naaiv se hec duqv caeqv meih mbuo nyei hmuangv doic. Ziex nzunc mbuo gorngv waac mbuo kungx gorngv mbuo ganh maiv dorngc, mienh dorngc, yie zoux longx nyei, mienh mv zoux longx, yie zoux horpc nyei, mienh zoux mv horpc. Nyei muoz-doic, naaiv mbuo ganh ceng mbuo ganh, mbuo ganh bouh mbuo ganh faaux. Oix hiuv gorngv zien jaav hnangv deix nor, mbuo zuqc bun mienh tengx mbuo mangc. Yiem biauv nyei mienh, gu'nguaaz-fun yaac duqv, fu'jueiv yaac duqv, bun ninh mbuo tengx mbuo mangc liuz benx mbu'ndongx mienh. Bun ninh mbuo zoux, bun ninh mbuo gorngv, maiv zeiz mbuo ganh ceng mbuo ganh. Mbuo ganh ceng nor, meih yaac ceng meih, ninh yaac ceng ninh nor, mbuo mv maaih haaix dauh dorngc ni. Mv maaih haaix dauh dorngc mv baac weic haaix diuc juangc jienv yiem mv duqv. Hnangv naaic jangx jienv diuc gorngv, Tin-Hungh gorngv ninh youx yaac nzorng leih cai nyei jauv. Mbuo oix zuqc longc Tin-Hungh nyei hnamv gapv jienv bun mbuo. I laanh mienh aeqv, mv zeiz i laanh aqv, benx yietc laanh hnangv. Zanc-zanc haiz siang nyei, zanc-zanc haiz maaih mueiz nyei, mv zaamv nyungc oc. Tov Ziouv ganh tengx meih mbuo, tipv qaqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem oc. Diex hnoi meih buangh jiex. Maiv gunv jomc kouv lengc zouv meih nyei cai, zinh nyaanh maiv maaih, yie yaac longc hnyouv hnamv meih. Maiv maaih lui-houx, hnoi-hnoi mbuo betv baac nyei, nyungc-nyungc za'gengh ganh naanc, yie yaac caux meih yiem. Maiv benx haaix nyungc, loz-hnoi yie ganh oix, ih hnoi hnangv haaix, yie lengc caux jienv meih bieqc kouv. Tov maiv dungx nyaiv, jomc nyaanh mbuo maiv jomc hnyouv. Ih hnoi kouv naanc zuqc mbuo, maiv hnoi duqv daaih gauh yaauc. Meih maiv zeiz pa'li pa'laaix, yietc nyungc maiv maaih, meih yaac dungx gaengh hnyouv namx. Mbuo zungv maaih dauh Tin-Hungh ninh gengh hnamv mbuo, oix tengx mbuo i hmuangv jomc ga'naanh dungx gaengh hnyouv nzauh. Mbuo gengh jomc kouv, yie yaac gengh hnamv meih. Mbuo ganh aengx daaih juangc jienv ceix mbuo nyei jaa-dingh. Mbuo nyei Njoux Ziouv za'gengh haih ceix fuqv mbuo, bun mbuo i dauh a'hneiv maaih hnoi mbuo kuv yiem kuv nyanc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.